le cœur des ombres heureuses. Voici que tu descends avec ton peuple de versets, voici que tu reviens avec les rythmes de ton chant, présence inouïe en l'âme évanouie d'Eurydice. Mais tu peux sentir à sa place vacante son odeur sainte et déjà une eau de pure chante dans le cœur du silence. Et le Dieu d'amour encense le sacrifice de la muse, alors que tu descends, souvenir de la gloire d'Éleusis, le fleuve de ton nom légendaire comme celui d'Ulysse, alors que tu descends de ton autel d'éther et de lumière, vers ce sanctuaire où furent conçus les grands mystères, où l'initié vibrait à la parole issue de l'oracle solaire. Ô, dis-nous, qui donc soulèvera à nouveau le voile d'Isis, toi dont le regard ne fut jamais atteint de myosis et dont l'emblème immémorial est le myosotis? Ô toi qui tutoies depuis des lustres le ciel des dieux et qui de tous est le plus illustre et mystérieux, rêveras-tu pour nous, sous des cieux plus propices, la renaissance de la joie au sein d'une nouvelle police? Quand apparaîtra la gloire, la colombe sur l'arc-en-ciel d'iris, trouée par ton vaisseau gréé de vents étésiens, un nouvel oracle s'élèvera au rivage ancien pour bénir tes noces nouvelles avec Eurydice et effacer à jamais un très ancien préjudice. Car c'est le privilège des poètes et des chamans que de redonner souffle de vie aux amants et couvrir d'un manteau d'images leur mystère. Ô nourrir d'images saintes le ciel de ce séjour, cet immense anneau nuptial au-dessus de la terre, sacrant le Dieu de la lumière sur l'autel de l'amour. Ô gloire d'une aube levée sur le mystère d'Olbia, tombée dans l'oubli, que notre hymne nuptial s'élève comme une divine hiérogamie, et sous le sceau du sacre, où se révèle la face, ta face de rose éblouie, délivre ce sanctuaire en ruine de toute trace d'infamie. Que le chant orphique soit le lit nuptial de notre amour. Voici ta nymphe aimée, ton épouse, en sa grâce romantique. Ne doute plus de mon retour, ô héros de ce mystère antique. Vois ta nymphe aimée, devenue ta femme en ses plus purs atours. Verbe devenu chair, par la grâce de la chair, devenu verbe. Car, par le divin amour, nous voici ressuscités pour toujours, et il n'est plus trace de cette vouivre funèbre parmi les herbes. Ô, cours à mes lèvres vermeilles, car à te voir, je suis ivre de joie, et serre-moi très fort dans tes bras toute la nuit jusqu'à l'aurore. Ô, serre-moi contre ton cœur comme naguère au fond des bois. Toi qui pour moi entras vivant dans le royaume des morts, ne quitte mes lèvres que pour bercer de ta très douce voix l'instant du jour où je m'éveille, comme l'heure où je m'endors. Et n'oublie pas l'âme du monde qui a besoin de ta voix d'or. Oh, que les dieux qui nous tinrent captifs au pays des ombres s'endorment à leur tour parmi les ifs du plus sombre séjour, s'endorment au son mélodieux du grand poète de la Thrace. Car voici que se sont ouverts nos yeux sur la face de l'amour, et sa face sainte, transfigurée, illumine ton regard de troubadour. Oh, que les dieux qui nous tinrent captifs au pays des ombres trouvent la paix auprès des verts cyprès des Champs-Élysées, car voici que nos yeux se sont ouverts au pays de la lumière, et le cristal de l'amour brille au fond de ton âme de trouvère.